mbotekeno kweno onzono nkango wa Kongo diantotela mono wa mwanino mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoleno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya iza tumbuluila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kinamvwidi mbuta kewao kwa iwao idina vungizi didi ya kampasi voto mokena ngizi dimpasi twa mokena idia mungizi mokene no uno bita didivo munanzola ke yakala kakako o kailanga onkento kadieto akento vingila kikile kaka tu vingilanga vo yakala kafete konkaila mono antidio au mono nkento kilensa sumbila yakala kingandiko vonzola kwa nikikilu ya ludi inavo vompe makuta meta moneka kwani ekuma kyanki kulendi kaila yakala diakoko mnanzola muluina ketu vingilanga kakako iyeto kaka tufite kailuanga ketu vingilanga mpe kakako elumbu kina kikalanga vutu kembelango luutu kululueto ilumbu kaka tuvakisange ngolo muna kailon kwako Dendi kalampe kwa nikaka kavangili kwa ni kalungisi kwa ni mvuko. Kavangili kwa ni mpekonto diambuko. Kanti bimpata bya kumonekene byao. Ozolele kunsumbila konto kinange ozolele kunsumbila. Unkai. Nkiambi inavu. Tufeteza yanga vo. Unayetwa kento tuzolelanga vo batulelelanga. Kwa maya kalamento yakalavo utakulela oya umpe mpilamosi de zolelanga kutubalelwa ya ukutu ngase wana nsedia kwa ubekalanga lelwa kwa ubezolanga olelwa idinavo ketuvo vingi kaka kovo mono yakala vokankaidi kwa mono mpiki kumkaila ko o mamma kaka tulendi kuba longanga kwao muna mambo yetu tutavanga kade uno kya kivo inkaidi lungisi kwa ni mfuko kava enge kwa ni konto kwa diambuko gizidi kaka inkaidi yani mosibosike kudi yuvula ekuma unkaidi elego kyake kikuma kwa niko ngiangalala kwa mekaka ngiangalele mpasivo ya kaila ngiangalele kwa mekaka mpasivo ya kaila idi ya dina ikaidi umvene nkailu inabebokelela munaki mputulukezo vo present munaki falansa vo kado munaki ngelezo bavo vele vo gift ketu vingilanga kakako omuntu kalungisa mvu wana lumbu kyakina wa ovangi diengolo munavavo nkailu wavano kwa yakala diako nkailu keginaka kakovo lekwa kya vuata wansumbila kalu linda kalampe kwa nivo uvuende kwa kaka uno ovovile vo uno yakala dia memvaikisa umvaikisi mpelwele keti ku restauranti keti kweli ukuenda umvaikisi vo papa uno vamoko mameva wina mono au ikuvaikiso uno nkailu mpe kwa ni wina ndauza nkaka mpe vonzingu zinakwandi ngemmosikikilo vele vo mundietelo tukuende papa omvuvo luvundidi mundietelo tukuenda kuntiki ngandi nzolele tuenda ngeyo mono nkailu mpe kwa nikaka wina kanti yeto kento vingila kaka tuvingilanga vo maya kala matuvangilanga yeto akete bena kwa bana bevanga ngoma mama ngita vo vakanti akete kento yakete ivangilanga munga yeto aontono vingila kaka tuvingilanga vo twakailwa twavangilwa oyakala kamvana oyakala kankaila
sungula kuti voyakala uvila kene lumbukia kuwa utuka tumonanga vungase kaka yetu tuvo veso vumvumi ya mina misidio kuntuala kulungisa ndiakako maonzo no mafuidi dio munjila mayakala mpilelo wa mazolanga una yetu tuzolanga vo okadi ongeye ungita kuvovesa nzolanga antalanga oya mpilelo kwa ubezolanga kani kutu vokebezolanga kwa ukebevovanga kwa batalwanga kanti lelo abezolanga idina vo nge unayande voki kilunzola ya ludi luna yao ludi lela kwenu vonzola kikilu ya ludi ina ludi lela kadi voka vena nzola ludi ko akoyo bakile ntangwa vo yakonda lelo muntu kubaka entangwa kuvovaka okine entangwa ko entangwa za onzo novo vaika kusalo kiyo kukala entangwa kanti vonzola eno kikilu nuna yao lubimbana ludilela luvaika ludivane nkailo yuwauna bifanuki idinavo malongi mvene konsondo unayo matu owidi konsondo unayo ntima olundi yoyo